Haino Khoroksa drugs Baniya ni mastermind arrest Khlainani Bagwi Sanlaimung Tisakha amsani Lukurok mungchan miya party mungtele amara thana amsayo habang no fake mungkuri Tripura sramnani nahar mung no batayi samung khlai dongkha telamara amsani Khoroksa fake mungni Baniya Khlainai mungchan miya a fake mungni Baniya Khlainai Khoroksa riksha saloknai dongmase hne fiaba lai thangnai bisyukbri bishibaromai fake mungni Baniya Khlai thani yakroi hasini dal bidal thayo name be name kabangma jaga thai snamka hne fiaba abahai mangfli nungmani yagolono amsani Lukurok khok khengnani jengkha kaisa zorawo sompai janani fano rangkri tongmani hne aboni bagi relni samung khlaisagoi tongmani zorawono mane khni khongnani thangai manjakmani hne aboni yagolono nokno khongnai kolani bagi zorawo riksha salogo hayake bedal bedal mani khni sunani samung khlaikate troli bagni Baniya bu khlaika nokno khong nai kolani bagai fiaba abahai dongmani yagola bishiburi bishibaroi janmiyani tomung jamung sunepe suhaga angkha hne telamra rasnagar amse nokhok snamani no karifano baiskoria amseyo kani buri kaiba baikha abahai kinu rasnagar agolini dalbidal thayobo tongo bini mungoi name be name jaga সম্পত্তি amsani Lukurok te bokok shil samung rokha rabar Baniya Khlaimani mangai fekmungni mani khani ni Baniya Khlai tongo hne abahai kino hasete father hasini shikla rokno fekmungni habaro khiklai thani mastermind angkha telamorani ochan miya aboni shokang bok kabangma fekmungni Baniya Khlai buslate khorokni khorokdam rel police bai arrest khlaisakmani fiaba kubon borokni mungoi kok shil samung rugoi yogoi thangmani hne aboni aglo hasini logi telamura amsayobo fekmung mani Baniya kotor angai tongmani no mathangna ni bage amsani Lukurok Sanlaimung Tisakha telamura ni simi hermani kokthum Chini Khorang